Kha ri ite thabelo. Dzinani ḽa Mutshidzi Yesu Kristo, khou vha livhuwa matsheloni a ḓuvha heḽi, khou livhuwa lufuno lwavho, khou livhuwa tshilidzi tshavho, khou livhuwa tsireledzo yavho, khou livhuwa maanḓa a Muya Mukhethwa, khou livhuwa vhuhone havho uri vhone vha ya fulufhedzea nga Kristo Jesu nga vha vhe na riṋe musi ri kha ḓi u tshimbila musi ri tshi kha ḓi u dededzana nga mafhungo avho vha ya fulufhedzea zwino ni songo sa fheli amen. Ṱoḓa uri muthetshelesi ri vule bugu ya Mateo 25 ri ḓo vhala ubva kha vese ya u thoma ine i tshi vhalea i ri nahone muvhuso wa ṱaḓulu u fana na vhasidzana vha fumi vhe vha dzhia maḓenzhe avho vha bva u yo ṱanganedza muhwe. Vhaṱanu vhavho o vha e matsilu, vhaṱanu vho thanya. Ngauri vha matsilu vha tshi dzhia maḓenzhe a vho ngo ṱuwa na mapfura, vho thanyaho vha fara mapfura nga midzio ya maḓenzhe avho. Muhwe a tshi lenga, vhoṱhe vha kumedza vha eḓela. Vhukati ha vhusiku ha ṱavhiwa mukosi wa uri, Muhwe asuyo, ibvani ni yo mu ṱanganedza. Ndi hone hu tshi vuwa vhaḽa vhasidzana vhoṱhe vha penyisa maḓenzhe avho. Vha matsilu vha amba na vho thanyaho vha ri, Ri fhungudzeleni mapfura aṋu, ngauri maḓenzhe ashu a a dzima. Vho thanyaho vha fhindula vha ri, Aiwa, ri nga ḓo ṱahelelwa roṱhe, riṋe na vhoinwi. Khwiṋe iyani ha vharengisi ni yo ḓirengela. Musi vho ṱuwa vho ya u renga, muhwe a ḓa. Vho dzulaho vho ḓilugisa vha dzhena nae dzipfamoni, vothi ḽa hoṋiwa. Ngavhuya ha ḓa na vhasidzana vho salaho vha ri, Murena, Murena, ri vulele. Ene a vha fhindula a ri, Ngoho ndi a ni vhudza, a thi ni ḓivhi. Fhaṱuwani-ha, ngauri a ni ḓivhi ḓuvha na tshikhathi. Ndi khou livhuwa. Ndi khou tama uri ri ambe nga mafhungo haya a u ḓilugisa, a u lugisa vhutshilo havho, a u lugisa muya wavho, a u lugisela zwoṱhe zwine zwa nga ita uri vhone vha wane vhutshilo vhu sa fheliho. Bivhili ya Mudzimu i amba mafhungo a uri ho vha hu na vhasidzana vha fumi vhane khavho vhaṱanu vhavho vho vha vha matsilu vhaṱanu vhavho vho vha vho thanya. Nga iṅwe nḓila havhanoni vhaṱanu vho thanyaho vho vha vha khou vhaliwa sa vhathu vho ṱalifhaho ngauri ipfhi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri musi vho ḓadza dzimbone dzavho nga mapfura vho dovha hafhu vha vha na zwiṅwe zwitemba kana vha vha na maṅwe maboḓelo a u fara mapfura. Vha tshi itela uri arali zwa nga itea muhwe a lenga vha dzimbone dza fhela mapfura vha ḓo dzhia mapfura a re kha zwidudu zwavho a re kha maboḓelo avho a re kha zwithu zwe vha fara ngazwo maṅwe mapfura vha shela uri mavhone avho a dzule a khou duga. Fhedzi havhanoni vha matsilu na vhone vho bivhili i ri vho vha vha na mavhone avho nahone mavhone avho o vha a na mapfura fhedzi zwe vha zwi ita zwine zwa sa fane na havhanoni vho thanyaho ndi zwa uri vhone a vho ngo dzhia zwiṅwe zwifarwa a vho ngo dzhia maṅwe maboḓelo kana zwigubu kana zwidudu vha shela mapfura a extra. Ndo vha ndi tshi khou ri kha vha ḓi lugise ngauri bivhili ya mudzimu i ri vha vhona muhwe a tshi khou lenga u ḓa unga sa muṅwe na muṅwe ri tshi ri Yesu Kristo u khou vhuya a vha a tshi fara a tshi litsha a tshi ri u khou lenga u ḓa hupfi havhaḽa vhasidzana vhoṱhe vha vha eḓela vha fumi vhoṱhe vha eḓela vha ri vha tshi eḓela. Dzimbone hedziḽa vho vha vha songo dzi tsima hezwi vha tshi eḓela a ri pfhe hafhanoni uri maḓenzhe avho a to itisa hani. Kha verse 6 i ri vhukati ha vhusiku ha ṱavhiwa mukosi wa uri muhu a suwe ibvani ni yo mu ṱanganedza. Ndi hone hu tshi vuwa vhaḽa vhasidzana vhoṱhe vha penyisa maḓenzhe avho. Hu pfi vhukati ha vhusiku ha pfala mafhungo a uri muhwe a suyu muhwe muhwe o swika pfhi havhaḽa vhasidzana vhoṱhe vha vuwa vha funga maḓenzhe avho vha funga dzimbone dzavho vha funga malamba avho. Hezwi vho a funga nga u ralo hupfi mapfura a fhela a tshi fhela ndi kho tenda uri ho fhela mapfura kha dzimbone dzoṱhe dza havhaḽa vhasidzana fhedzi ngauri vho thanyaho vho vha vha na mapfura a extra hupfi vha shela mapfura avho kha maḓenzhe avho maḓenzhe avho a isa phanḓa na u vhonetshela. Havhaḽa vha matsilu tsha swika vho tshifhinga tsha uri vha vhone zwori vhone a vha tshena mapfura vha humbela mapfura muṅwe a vha a sathu swika havhaḽa vha tshi humbela mapfura vha ri vha tshi humbela mapfura kha vho thanya vho thanya vha vha ṱalutshedza mafhungo a uri na ri ri nga fhelelwa a ri tshena mapfura tshimbilani ni yo renga vha matsilu vha ri vha tshi tou bva vha tshi kha ḓi yo renga Muhwe a vha o swika, a tshi swika a dzhena nḓuni na hafhaḽa vho thanyaho a vala. Havhaḽa vha matsilu vha tshi vhuya vha tshi ri vha khou vha khou khokhonyedza vha khou ṱoḓa u dzhena a ri ngoho a thi ni ḓivhi. Ndo vha ndi khou ri muthetshelesi nga matsheloni a ḓuvha heḽi nga vha dzhiele mafhungo hafhanoni nṱha nga vha dzhiele vhutshilo havho nṱha ri khou tenda zwino ri kha tshifhinga tshi ofhisaho ri kha tshifhinga tshine vhulwadze ha COVID-19 vhu khou ḓadza shango vhu khou phaḓalala vhutshilo fhedzi nṋe ndo vha ndi khou ri vhone vha khou ita mini nga vhutshilo havho vhone vha khou ḓi lugisela zwifhio nga vhutshilo havho vhone vho dzula vho luga na mapfura a khou fhela na ndi khou takalela mafhungo uri upfhi vhoṱhe vha eḓela vhasidzana havha vha matsilu vha eḓela vho thanyaho vha eḓela fhedzi ndi khou ḓisa mafhungo uri vhone vha khou eḓela vho lugisa zwifhio. Ngauri hu pfhi vha tshi pfha mafhungo uri muṅwe u khou swika u khou ḓa hu pfhi vha vuwa vhoṱhe vha funga maḓenzhe avho, hezwi vhono funga maḓenzhe hu pfhi mapfura a fhela kha dzi mbone. Ndi khou ri makhulu wanga, khotsi anga, mianga, khaladzi anga, murathu wanga kha ri dzhie matshilo ashu ri a lugise ri ite zwivhuya ri dzule ro luga uri muṅwe a songo ri a thi vha ḓivhi. Bivhili ya Mudzimu kha verse 10 i ri musi vho ṱuwa vho ya u renga muhwe a ḓa vho dzulaho vho ḓilugisa vha dzhena nae dzipfamoni vothi ḽa hoṋiwa vha songo tenda u hoṋelwa nga nnḓa vha songo tenda u valelwa vha tshe vho yo renga mapfura vha songo tenda u luza vhutshilo havho kana u lozwa vhutshilo havho vha songo ḓi lugisa. Nda khou ri muthetshelesi mafhungo haya kha vha a dzhia mafhungo a vhutshilo kha vha dzhia mafhungo a u ḓi lugisa ngauri muhu a tshi swika u ḓo swika vhone vha sa ḓivhi zwa uri u ḓo swika lini. Zwino mafhungo avho ndi a uri vhone kha vha ḓi lugise mafhungo avho ndi uri kha vha dzule vho kuvhanganya vhutshilo havho kha vha dzule vho sedza kha Yeso kha vha dzule vho. Vha tshi rabela, vha tshi ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha Mudzimu nga tshifhinga tshoṱhe. Ndi khou ri shaka ḽanga u nga ri mafhungo aya nga vha tshidza a thi ṱoḓi vothi ḽi tshi valelwa nga ḽi tshi valwa vhone vha nga nnḓa ndi khou ṱoḓa vothi ḽi tshi valwa vhone vha nga ngomu. A thi ṱoḓi vha tshi nga vhasidzana vha matsilu vha ri ri fhunguleleni mapfura aṋu ngauri maḓenzhe ashu a khou dzima vha songo tenda ḓenzhe ḽavho ḽi tshi dzima vha songo tenda mapfura avho a tshi fhela vha sathu ṱangana na muṅwe. Nda khou ri mianga shaka ḽanga mafhungo a ri a dzhiele nṱha mudzimu nga vha fhaṱutshedze nga vha vale maṱo ndi ite thabelo. Dzinani ḽa maanḓa Murena Yesu Kristo khou vha livhuwa ro pfha mafhungo avho mafhungo a u luga mafhungo a u dzula ro ḓi lugisela mafhungo a u lugisa matshilo ashu mafhungo a u lindela vhone Murena ndi khou tama muya mukhethwa vha tshi ri konisa vha dzudzanya vhuvha hashu ra dzula ro lindela vhone nga dzina ḽa maanḓa Murena Yesu Kristo. Murena nga vha ri range phanḓa nga muya mukhethwa ri ite zwine vhone vha zwi funa. Ndi a vha livhuwa. Mudzimu nga vha fhaṱutshedze muthetshelesi. Amen.